Herkese merhabalar. YouTube Fatih Olfas kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS başarı hikayelerimiz için LGS Türkiye birincileri bizleri tercih etmeye devam ediyor. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. İpek hoş geldin. Hoş buldum hocam. Evet, İpek geçtiğimiz yıl LGS Türkiye birincilerinden başarılı bir öğrencimiz. Şimdi onunla karşılıklı sizlerden gelen sorularla birlikte soru cevap şeklinde bir video çekeceğiz. Ama öncesinde şöyle kısa bir şekilde İpek size kendisini tanıtsın isterseniz. Merhaba, ben 2020 LGS birincilerinden İpek Yıldırım. Şu anda Ankara Fen Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. Çok güzel. İpek 500 tam puan alan öğrencilerden bir tanesi. Tüm soruları doğru cevapladığı için gerçekten sizin soracağınız sorulara vereceği cevapları ben de çok merak ediyorum. Yavaş yavaş isterseniz sorularımıza geçelim. Evet İpekciğim, çok fazla gelen soruyla başlayalım istersen. Geçen sene bu vakitlerini şöyle bir düşündüğünde bir Türkiye birincisi olarak acaba denemelerde en düşük kaç puan alıyordun? Ortalama kaç puanlara sahiptin? Bir de netlerin nasıldı? Hangi derslerden daha çok soru kaçırıyordun? Ya da hep yine sınavda olduğu gibi, gerçek sınavda olduğu gibi bu dönemlerde de denemelerde fulluyor muydun? Bunu arkadaşlarımız çok merak ediyor. Tabii hocam. Bu dönemlerde benim genelde 4-5 yanlış civarı oluyordu. Yanlış sayım. Puan olarak 460-470'lerde dolanıyordum. Tüm denemelerde full yapmadım. Yani kimsenin böyle olduğunu düşünmüyorum zaten. Toplamda sanırım bir iki sınavda full yaptım ben denemelerinde. Yani sürekli full yapan birisi değildim. Denemede en fazla yanlışım 7-8 yanlışım çıktı en fazla. Ve full ile 7-8 arasında yıl boyunca dolandım. Peki branş olaraktan hangi branşta en çok zorlandın? Bu yanlışların dağılımı nasıl oluyordu branşlara? Ben en çok fende zorlanıyordum. Ama tabii ki de matematik de zor bir ders. Genellikle sayısal alandan yanlışlarım oluyordu. Bazen de Türkçeden bir iki yanlış olabiliyordu. Evet, çok güzel. Peki aynı soruyu şöyle şekillendirmek istiyorum bir de. Bunu da merak eden arkadaşlarımız çok. Yine aynı dönemlerde şöyle bir hayal et. Geçen sene bu vakitleri. Günde kaç saat ders çalışıyordun ortalama ve günde kaç soru çözüyordun totalde? Şöyle söyleyeyim, ben çok fazla soru çözmedim LGS sürecinin tamamında diyebilirim. Genelde hep az soru ama kaliteli ve zor sorular çözmeyi tercih ediyordum. Bu şekilde ilerliyordum ve ben yaklaşık 150-200 çözdüm hep LGS süreci boyunca. Böyleydi diyebilirim. Günlük saat olarak da 3-4 saat diyebilirim. Evet, çok güzel. İpekçim şöyle bir soruyla devam ediyoruz. Bir arkadaşımız sormuş. Kitap okumanın LGS'ye olan katkısı hakkında ablamız bize bilgi verebilir mi diyorlar küçük kardeşlerin. Kitap okumak gerçekten çok önemli. Sadece Türkçe için değil, tüm dersler için çok önemli bir şey. Ben hep zaten küçüklükten beri kitap okumayı çok seven biriyim. Bu yüzden de çok kitap okudum. Bunun da bana bu süreçte gerçekten katkısı olduğunu düşünüyorum. Evet, çok güzel. Özellikle bunu soranlar zaten 7'den 8'e geçen tayfa. Yazı nasıl değerlendirmesi gerektiği yönünde soruyorlar. Ben de söylüyorum sürekli yazı kitap okuyarak, paragraf sorusu çözerek değerlendirin. Fazla da derslere yüklenmeyin diyorum. Çünkü yıl içerisinde bıkkınlık olabiliyor. Sende böyle bir şey olmuş muydu? Hani yazın ne zaman çalışmaya başladın bilmiyorum ama yıl içerisinde erken başlamaktan dolayı bir bıkkınlık, sıkılma durumu yaşadın mı? Ben de sizin dediğiniz gibi çok erken başlamadım. O yüzden de böyle bir He. sıkıntıyla karşılaşmadım. Yaz tatilimi genelde kitap okuyarak ve daha çok dinlenerek ve okulları araştırarak geçirdim. Çok fazla bir tempoya girmediğim için yıl içinde de sıkılmadım. Evet, çok güzel. Evet İpekciğim, şu sorunun cevabını da çok merak ediyoruz. İnanılmaz derecede like almış ve yorumlarda, bana gelen mesajlarda çok ön tarafa çıkmış bir soru. Diyor ki arkadaşlarımız, matematikte nasıl başarılı oldu? 20'de 20 full nasıl yaptı? Matematikte kendini nasıl geliştirdi? Bizim durumumuz içler acısı diyenler var. Daha iki haneli netleri göremedik diyen arkadaşlarım var. Tabii bunu yeni nesil sorularla da birleştirebiliriz. Çünkü son yıllarda LGS'nin gelmesiyle birlikte matematiğin neredeyse tüm soruları yeni nesil soruyu ihtiva etmekte. Yeni nesil sorularda nasıl hızlanırız? Bu konuda bizi şöyle bir detaylı bilgilendirirsen çok seviniriz. Tabii. Öncelikle matematik gerçekten zor bir ders. Yani herkes zorlanıyor ve herkesin bu durumda olduğunu bilmeliler öncelikle. Ben matematiği hep çok seviyordum. O yüzden benim böyle bir avantajım olduğunu söyleyebilirim. Senenin başında da çok düşük başlamadım açıkçası. Yüksek başladım ve onu da iyice ilerletmeye çalıştım.
Ama matematikte yani bence yapılabilecek en gerçekten önemli şey soru çözmek ve yapamadıkları soruların üzerinde durmaları. Çünkü zaten konuları hallettiklerini düşünüyorum. Onlar da yeni nesil sorularda zorlanıyorlar. Ve bunu çözebilmenin hem hızlanmanın hem doğru sayımızı artırmanın tek bir yolu var. Bu da soru çözmek ve gerçekten yapamadıkları üzerinde çok durmak, kendileri de düşünmek, en sonunda da bir hocaya danışarak veya bir arkadaşlarından yardım alarak sonucu öğrenmek. Yani ben hep böyle yaptım ve bu şekilde matematiği çözdüm. Evet, Dediğim gibi çok en önemli nokta yapamadıklarımız. evet, çok güzel. Peki şunu da ekleyebilir miyiz sence İpekciğim? Yani bir çeşit kaynaktan ilerlemektense böyle farklı farklı kaynaklardan değişik soru tarzlarını görmek de matematikte ve yeni nesil sorularda ilerlememiz konusunda bize çok büyük katkı sağlayacaktır diyebilir miyiz bir LGS Türkiye birincisi gözüyle? Evet, kesinlikle ne kadar çok farklı kaynaktan farklı tarzda sorular çözerlerse onlar için o kadar faydalı olur. Peki, soru demişken aklıma şu geldi. Bunu tüm misafir olan, konuk olan öğrenci arkadaşlarıma soruyorum. Geçtiğimiz sene şöyle bir örnek sorularla alakalı bir tartışma ortaya çıkmıştı, hatırlıyorsun. Senin de bu konudaki fikrini merak ediyorum. MEP tarafından yayınlanan LGS örnek sorularını sen çözdün mü? Ki çözmüşsündür muhtemelen. Sonra LGS gerçek sınavıyla soruların şöyle bir senin beyninde karşılaştırması nasıl, merak ediyorum. Şöyle diyebilirim, ben örnek soruların gerçekten hepsini çözdüm ve böyle çok güzel bir dosyam vardı. Onları biriktiriyor, sürekli ara sıra da tekrar tekrar bakıyordum. Yani benzerlik açısında çok bir şey diyemeyeceğim. Belki benzemiyor olabilir ama kesinlikle faydalı olduğunu buna %100 eminim. Benim böyle bir beklentim yoktu. Hani zaten bunlara çok benzer çıkacak. O yüzden buna şaşırmadım. Ama kesinlikle çok faydası oldu ve çünkü çok kaliteli sorular. Bazı kaynak kitaplarda bu kadar kaliteli soruları bulamıyorsunuz. O açıdan soru çözmek için yani çok iyi bir kaynak diyebilirim. Bence kesinlikle çözmeliler. Hani benzese benzemese de e, önemli olan o da onlar için farklı soru tarzları görmek. Çok güzel, harika. Peki, İpekciğim, şunu da merak ediyor arkadaşlarımız. Gerçi çok enteresandır. Çok başarılı olan arkadaşlarımız bu soruya olumsuz cevap veriyorlar genelde. Sende de merak ediyoruz. Bir çalışma planın var mıydı? Böyle yazılı önünde, kağıt üzerinde oluşturulmuş bir çizelge halinde bir çalışma planın var mıydı? Ve bu plana uyar mıydın? Benim böyle önümde böyle çok ileriki günleri planladığım, soru sayısı veya saat olarak yaptığım bir plan yoktu. Ama herhangi bir çalışmaya başlamadan önce bazen aklımdan, bazen de bir kağıda yazarak o an neler yapacağımı, hani birkaç dakika sonrasını, bir saat sonrasını planlıyordum ve bu şekilde ilerliyordum. Çok ileriyi planlamanın bir anlamı yok çünkü çok gerçekçi olmuyor, değişebiliyor ama kısa bir vadeyi planlamak her zaman fayda sağlıyor. Evet. To-do list şeklinde böyle ufak defterlerde sayfalık günlük çalışmalarım oluyordu Evet. diyorsun. Onları yerine getirmeye çalışıyordum diyorsun. Zaten sorumluluk sahibi bir öğrencinin plana çok fazla da gereği yok. Kendisi zaten planlı ve düzenli çalıştığı için sorun yaşayacağını ben de düşünmüyorum. Evet. Peki İpekciğim, şöyle bir sorumuz var. Nasıl çalışırdı? Çalışırken aralarda mola verir miydi? Ne bileyim, mola vermeden 5 saat 6 saat aralıksız mı çalışırdı? Yoksa belirli periyotlarla mı ders çalışırdı? Bu molalarda eğer veriyorsa bu molalarda nasıl dinlenirdi? Nasıl değerlendirirdi bu vaktini diye sormuş arkadaşlar. Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Ben çok uzun bir oturuşta çok uzun çalışmıyordum ama çok kısa da çalışmıyordum. Hani belli bir verim aldıktan sonra o masadan kalkıyordum. Yaklaşık bir saat benim için çok ideal bir süreydi diyebilirim. Bir saat çalıştıktan sonra 20 dakika gibi bir mola ben bu şekilde götürüyordum. Molalarda yani çok fazla evde yapacak bir şey yok. Dinleniyordum, ailemin yanına gidiyordum, biraz onlarla falan sohbet ediyordum. Böyle geçiyordu. Evet, bu şekilde değerlendiriyordum diyorsun. Çok güzel. Evet İpekciğim, şöyle bir sorumuz var. LGS sürecindeki keşkelerin ve iyikilerin. Yani keşke şunu da yapsaydım dediğin bir şey var mı? Varsa ne? İyi ki şunu yapmışım dediğin bir şey var mı? Varsa ne? İyi ki yapmışım dediğim en önemli şey yapamadığım sorularla bu kadar uğraşmak. Bazen etrafımdaki ailem mesela hani yeter artık bu soruyu geçebilirsin gibi söylemlerde bulunuyordu. Ama ben hani o soruyu çözene kadar bir şekilde uğraşıyordum. İyi ki dediğim şey en çok yapamadığım sorulara çok fazla uğraşmak.
Keşkem çok fazla yok açıkçası. Yaptığım şeylerden memnunum diyebilirim. Evet, güzel bir sezon geçirdim. Herhangi bir keşkem yok diyorsun. Çok güzel. Peki İpek, yine çok fazla gelen bir soru bu. Diğer arkadaşlarına da sormuştum. Senin cevabını da çok merak ediyorum. Sonuçları kötü geldiğinde, yani deneme sonuçlarından bahsediyoruz. İster istemez sene içerisinde hoşuna gitmeyen deneme sonucu da elde etmişsindir. Bu deneme sonucu kötü geldiğinde doğal olarak motivasyonun bozuluyor, moralin bozuluyor. Kendini tekrar nasıl motive ediyordu diye soruyorlar. Hedeflerimi düşünerek kendimi motive ediyordum. En iyi yol bence bu. Başka söyleyebileceğim ona bir şey yok. Peki burada hemen devreye girelim. Şu an Ankara Fen Lisesi öğrencisiyiz ama hedeflerimizde sadece Ankara Fen Lisesi mi vardı? Ben bildiğim kadarıyla İstanbul'daki okulları da gezmeye gittik. Sadece Ankara Fen Lisesi değil ama o da en büyük hedefimdi diyebilirim başta. Diğer okullarla da tabii ki araştırma yaptım ama kendim için en doğrusunun bu olduğuna karar verdim ve şu anda da çok mutluyum bu kararımdan. Evet, zaten Türkiye'nin bir numaralı fen lisesinde okuyorsun. Evet, şöyle bir sorumuz var İpekçim. Biliyorsun sizin sınava girdiğiniz sene pandemi patlak verdi Mart ayı itibariyle. Mart'tan önceki dönemde okullar açıktı. Belirli bir çalışma tempon vardı. Belirli bir çalışma disiplini ile süreci yönetiyordun. Ama Mart ayı itibariyle pandemi patlak verince okullar, dershaneler falan kapandı. Öğrenciler, insanlar eve kapandı. Bu süreci daha sonrasında nasıl yönettin? Bunu merak ediyoruz. Pandemi öncesi, pandemi sonrası bize şöyle bir çalışma temponu anlatır mısın? Pandemi öncesi zaten günümün çoğu okulda geçiyordu ve benim kendime çalışacak çok fazla vaktim kalmıyordu. Bunu da en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyordum. Ama pandemide çok fazla çalışacak zaman vardı ve hani ben açıkçası kendimi yönetebildiğim için bu benim avantajıma da geldi bir yandan. Çok fazla vaktim vardı ve bu vakiti iyi değerlendirerek oldukça ilerledim ve bana fayda sağladı diye düşünüyorum. Yani senin için bir dezavantaj değil, aksine pandemi dönemindeki tatil avantaja dönüştü diyorsun. Rakiplerine belki de fark attın bu çalışman sayesinde. Çok güzel. Evet İpekçiğim, şimdi de şöyle bir soruyla gelelim sana. Bakalım nasıl cevap vereceksin. Önümüzde bu seneki LGS'ye girecek arkadaşlarımız için süreç yavaş yavaş daralıyor. Sen LGS'ye şöyle bir hafta kala veya LGS'den bir gün önce ve LGS günü neler yaşadın? Özellikle LGS günü yaşadığın heyecanı çok merak ediyoruz. Bize şöyle bir kısaca özetle. İlk olarak LGS haftasından başlayayım. Bizim sınavımız cumartesi günüydü ve ben perşembe gününe kadar yine bir deneme çözdüm evde. LGS'den bir gün önce ise hiç çalışmamıştım. O günü kendime ayırmıştım. Sınav günü heyecanlıydım ama ben genel olarak soğukkanlı bir insanım. O yüzden bunu yönetebildim o anda. Sınava girdik. Benim sözel kısmında takıldığım bir iki soru oldu. Bu yüzden moralim biraz bozulmuştu aslında. Ama arada sınav hakkında hiç konuşmadık ve ben sadece sayısala odaklanmaya çalıştım. Sayısal kısımda iyi geçti diyebilirim. Sayısal kısımdan emin bir şekilde çıkmıştım. Böyleydi. Sonra zaten o gün hemen sonuçlar cevap anahtarı yayınlandı ve kontrol etmiştik zaten. Çok fazla sabırsızlanmamıştım. İpekciğim şöyle bir soru var. Senin Türkiye birincisi olduğunu biraz önce belirttik. 500 tam puan çekip Türkiye'deki bütün liselere yerleşebilecekken yani ne bileyim Galatasaray, Robert, Kabataş, İstanbul Erkek gibi çok başarılı okullara yerleşebilecekken tabii Ankara Fen Lisesi de çok başarılı. Onun da altını çizerek söylüyoruz. Neden Ankara Fen Lisesi'ni tercih etti? Yani şu an Robert de olsaydı neden Robert diye de soracaktık. O yüzden bir soralım bakalım. Neden Ankara Fen Lisesi? Tercih sürecinde gerçekten tüm okulları düşündüm diyebilirim. Ben bir sayısal öğrencisiyim ve Türkiye'nin en iyi fen lisesi de Ankara Fen Lisesi. Bu nedenle ilk önceliğim Ankara Fen Lisesi oldu. Pek çok açıdan inceledim. Hepsi çok güzel okullar gerçekten. Ama bana en uygun ve ben Türkiye'de üniversiteyi okumayı düşündüğüm için mesela Türkiye başarısı, YKS başarısı en yüksek olan okullardan biri Ankara Fen. Bu nedenle Ankara Fen'i seçtim. İpekçim, şöyle bir sorumuz var. Geçen yıl LGS Türkiye birincilerinden bir tanesi de sendin. Türkiye birincisi olmak nasıl bir duygu? O gün sonuçlar açıklandığında neler hissettin? Gerçekten çok heyecanlıydım. Çok heyecanlı bir şekilde kontrol ettim sınavımı. Ve çok mutlu oldum. Hani gerçekten o anı hayatımdaki en güzel andı diyebilirim. Çok mutlu olmuştum.
çok gurur verici bir duyguydu benim için. Okulda mıydın sonuçlar açıklandığında, yoksa hani evde falan mı baktınız? Ailenle birlikte Evdeydim miydin? ben. Ailemle Evdeydin. evdeydim. Ailenin tepkisi nasıl oldu? Onlar da çok mutlu oldular. Yani zaten böyle bir şey aslında bekliyorduk diyebilirim. Hepimiz çok mutlu olduk. Evet İpekciğim, çok teşekkür ediyoruz. Son bir soruyla istersen videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. LGS tayfaya son olarak ne tavsiyelerde bulunmak istersin? Kendilerine güvensinler. Her zaman hedeflerini en yüksek koysunlar ve başarabileceklerine inansınlar diyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Evet, ben de buna ek olarak hiç pes etmesinler, asla vazgeçmesinler diyorum. Evet İpekciğim, kanalıma konuk olduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim hocam. Gerçekten seni tanımak çok güzeldi. Gerçi İpek'le bizim ortak yanlarımız da var. Onu da burada belirtmek istiyorum. İpek benim yaşadığım şehir olan Kırıkkale'den Türkiye birinciliğini kazandı. Daha önce Kırıkkale geçmiş yıllarda benzer bir başarı daha elde etmişti. Ben hatırlıyorum. Namık Kemal Ortaokulu'ndan sanırım OKS dönemlerinde, çok eski dönemlerde bir tane daha Türkiye birincimiz çıkmıştı. Ama devamında uzun sürelerdir böyle bir başarıya hasretti Kırıkkale. İpek bu hasrete son verdi. Gururumuz oldu. Onu bir kez daha buradan tebrik ediyorum. Yüz yüze görüşme imkanımız olmadı. Babasıyla bir tanışmışlığımız, sohbet etmişliğimiz var. Ailene de buradan çok çok selamlarımı ilet inşallah. Tabii hocam. Evet, İpek gibi Türkiye'de çok güzel başarı elde etmiş, Türkiye birinciliği elde etmiş veya Türkiye birincisi olmasa da çok başarılı okullara yerleşme başarısı göstermiş arkadaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Sizler de eğer bu kanalda başarı hikayenizi bizlerle paylaşıp yeni LGS tayfaya örnek olmak isterseniz bana Instagram sayfam üzerinden veya mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, başarılı bir yıl diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.